Esidalwa similisela inkolo kaNtu egameni lomfana wakwaNgqitshi ukuze le ndawo nikwazi ukuncedisana ngokuyolusa ukuze izibhucu ziyazi uba yinto ethethwe komkhulu, asizimelanga ngokuzalwa. Nisithela ke ngelithi uQamata umdala ebemenyiwe, makayifukamele le ndaba. Ubuhlwele besizwe sonke mabuyiphahle le ndaba. Noba benikade nisenza iibhuma zabakhwetha apha, nikhangele elinxiwa, asinigxoti. Kodwa ke ngoku njengoba sinikwe le ndawo, ingaphindi ibe yindawo yabakhwetha, kukhangelwe enye indawo bucala. Le ndawo inesisangqa ithathwe njengendawo ehlambulukileyo. Makwande, makuqhame, makuqhume, kubheke phambili. Kuni bantwana bethu sicela uxolo ngokunonyiselela esidleleni nikhamisile. Siniqhubele kwizinto ezininzi kuyo yonke indawo, sinilahla. Ubuvula iredio bafundisa uqenqeleza usisithozi phaa erediyweni, ngelo xesha umntu akazazi noba ungumni. Niqokeleliswa izetifiketi ngelo xesha waziwa kokwenu, ukuya sowubheka isetifikethi abuvela khona, azikho iimpondo zakho pha emva kwecango kokwenu. Ndibulewe sithi sicela uxolo. Bekungake ngoku umoya kaMzondi uya kunenza ningahlukani nathi. Inentsingiselo laa nto bekuthiwa abantwana abangamantombazana mabahambe emva kwamagqirha. Siphuthuma into apha esivivaneni, bekuhamba amantombazana angekagqumatheli nendoda ngengubo. Aba bantu bebekhe benziwe neenqolokho bayoswabula emasimini imki iminyiki nezihlahla. Sibuyisa loo nto. Masiyeni sonke ke, uyayimbomba into oyimbombayo ke, urhalela uyimbomba. Masiyeni sonke ngoku, masiyeni sonke ngamapho. Ndicela nesithembu, ndicela. Ngamapho. Uziphendula bona phela, uziphendula isigigaba. Iyawubaleka imali. Andibali nasibhekilana Emva kwethu nje jikeleze isilinganisi sivivane, sicela amandla, ndicela ugqibelisa apha enzaleni. Uzavula ibhirha elistrong elinenkumba yemali. Ama. Ama. Amaphusha ke lekuzitshana ukhonga nezamhlophe ngumpho lwethu umthetho wethaza sineka ngamazwe ke ngukade ndingumthimkhulu ndingubhungane ndingumfene ndingulisa ndingujambana ndinguncane ndingumdana ndingunakisa ndingunomakhungela yacamagusha kojola kophela kusomafaka utholo lomthwakazi camakusha kojeyi kumazozo camakusha kochamela kotyhofa konokwindla camakusha konala komphemba kondokosa. Silapha ke bantu abakhulu sicenga amabandla kasitshoyo thetha nani nelabeko lemimoya. Nina nibona apho singaboni khona abantu abadala. Sicela nina ke bantu abakhulu nibe lapha bantu abadala. Sesilapha ke nathi bantu abakhulu. Nesiza kuthetha abantu abakhulu kuthethe nina kungathethi thina abantu abadala. Siyacamagushela bethuna silapha. Ngokunyathela kwethu kwesi sivivane sakwaMzondi kwangaphila wonke umuntu olapha abantu abadala. Siyazicelela, sicela impilo abantu abakhulu, sicela imisebenzi, sicela abafazi abaqiqileyo, sicela abantwana abangatshayi ento ozitshaywayo. Siyacamagushela ke, sicela nina abantu abakhulu nibe lapha ke zikhawukhawu. Siyacamagusha kanditshoyo ngadebe inyama ke vele ukukhanya kube khosi kubehele camagu. Ajabula amanzi. Camagu. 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 Ndizokwamkela inkolo Camagu. Kulo mhlaba kaNkosi Phakama. Camagu. Ndiyayamkela inkolo kaNtu, ndiyinika isivivane. Camagu. Into yoba yonke into exake umntu wakwaPhakamile okanye umntu waseMzantsi Afrika azoyichalazela. Ndinika ngomzimba ongenaxhala. Ndivene nabantu bam. Eli hlazo lesiXhosa ngakhe sinike inkolo kaNtu le nto ifuna. Mhlawumbi kowutsho kube lula kwezizwe. Sizama uthi sizonikezela inkolo kaNtu le ndawo singabantu balapha eMjabuleni kwaPhakamile. Sithi usuka eBhayi, usuka phi, usuka eDodberhe, eze apha xa eqonda uba shu azobangela imeko. Sizama uthi ke ngaloo mazwi sinkolo kaNtu siyakukhulula uba wenze yonke into okhayenza into esisiviva. Siyakukhulula nkolo kaNtu wenze wonke amasiko okhayenza. Ndike ndaniva nisithi hayi funeka nizapho ngqo. Ufuna nizapho ngqo. Siyanikhululela ke ngoku, siyanikhululela singabantu. Ndisethatha umzimba. Camagu. Yethi. Usikeleleka. Ake ndihle. Azanothando. Azanothando. Wagobe. Wakwantu. Makunjalo.